Nije vrnesu. Ne znam koja je epizod. Mislim trećoj. Našao sam lavu ovdje. Vidite. Našao sam. Sad sam uzeo vodu i prosio. Tu voda. Mama Irona. Malo više kože. Sada narasli su, imam tamo farmu Rudolfa. Narasli su mi. Jej. Ušla je tu koka pa nosi jaja. Ovim kački je karta. Imam 31 kožu. Trebam 45. I vidimo se kad ubijemo Neiru. I nisam ih ubio, sam se nešto radio. Idem ja pokupiti ono dijamantskim krampom, šta sam čekao. 1, 2, 3. 1, 2. Samo da ne upadnem u lavu. Idem uzet ću ja malo, znači, drveta. Ne, taj će mi drvo u glave. Nisam glup stvari. Raste. Gdje se dobro? Sjetite se ljudi, sjetite se, gdje je? Mislim da je vam. Ovdje. Jesi siguran? Siguran sam da je ovdje. I biste možda sigurni. Moja siguran. Malo je teže da iskopaš obsidijan, ali s vremenom se to iskopa. Jedan. Od kolike smo mi sreće u trećoj epizodi Enchantment Table. 2. Provjer, vidim da to provjerim. Znači sigurno je. Znači ima više obsidijana. Tu nam mogu ostati višak. Ovo neko ostane za end portala. Nether end. Oko stepenice, baš namješteno. Tetske još pokupiti. Nećemo ovo epizodu uzeti. Nećemo ovo epizodu. Enchantment table da donesemo. Samo ću napraviti bookshelf ako mi treba. Pustit ću ovo neka raste. Vidite dole spalo jest. Mislim da ću imati steka. Ne, da ostavimo. Znači vidite, Rudolf Vakma Pavel Italenski. Ako nisam snimao. Stek. Još stek i pol. Idem ja pokupiti ono, znači ljudi, pakaper. Znate, i koliko ću imati. Pauzirat ću. Ljudi, evo me, pauzirao sam tu
Da, neko, znači, dobio bi ja 31. Kad bi ovo uradio, uzeo, a meni se te 31 i ne bi isplatilo. Pa ne znam što bi, barem stek ja bi uzeo. Ali 31, a meni se to ne isplati. Idem ja napraviti sobu za enchantanje. Ostavit ću obsidijanu test. Uzet ću, joj, kramp. Nismo davno dole bili. Evo ovdje. Ovdje ćemo da počnemo. Ljudi moji i etko. I vidimo sljedeće.